Alors, comment enregistrer des couleurs supplémentaires dans Docteur Geo? Donc là, on va montrer une méthode possible qui est la plus simple. En fait, ça consiste à aller puiser dans l'autre liste, dans la liste des couleurs par défaut qui existent dans le système Faro, et voir s'il y a des couleurs qui conviennent et de les utiliser. Donc c'est la méthode qui demande le moins de travail. Donc il faut d'abord aller voir les couleurs disponibles dans la classe Color. Donc on va aller dans le navigateur système et on va chercher la classe Color. En fait, là, on va dans le package Colors et dedans, on a une classe Color. Et on va aller voir ici, donc, dans le côté classe, cette classe. Et on va voir dans la liste défauts. Donc ça, ce sont le nom des couleurs qui existent et qui sont disponibles. Donc Dr Geo, il utilise en fait cette liste-là actuellement. Il utilise certaines de ces couleurs. Donc voir s'il y a des couleurs ici disponibles qui conviennent déjà. Ce sera le plus simple. Par exemple, si on va voir dans Purple, voilà, donc on voit que là, ça définit cette méthode ici. Donc pour voir à quoi elle ressemble, on va la sélectionner et on va faire clic droit et on va faire inspecter. On peut faire avec le raccourci clavier CTRL-I aussi. Donc là, on voit ce que ça donne comme couleur. On peut regarder une autre, par exemple celle-ci. Je sélectionne le code ici et je fais CTRL-I pour les exécuter. Voilà. Bon. Alors disons que cette couleur-là, on veut la rajouter. Donc le nom de cette couleur, c'est Tan. Bon. Alors on va aller, cette fois-ci, on va aller dans Docteur Geo. On va aller chercher dans Docteur Geo, dans le paquet Docteur Geo. La classe, c'est la classe Docteur Geo Style. Alors, je suis plus sûr où c'est. Système, je crois que ça doit être là. Voilà, ici. Donc, c'était pas là. Donc, dans la catégorie système de Docteur Geo, dans ressources, ici, on a une classe. On a les préférences qui sont définies. Donc, on va aller regarder à nouveau dans la partie classe. Donc, on y est déjà. Donc, pour les couleurs. Alors, on a ici une méthode qui s'appelle Color Symbols. En fait, c'est la liste des couleurs qui sont utilisées avec les noms. Donc, si je veux rajouter, par exemple, je veux rajouter la couleur tan, je la mets ici au début. Donc, je modifie la méthode et on va sauvegarder. Donc, on fait clic droit et on fait accepter ou au raccourci clavier CTRL S. Voilà, la méthode a été enregistrée. Voilà, maintenant la couleur est disponible. Donc, on va vérifier ça dans Docteur Geo. On va faire une nouvelle figure. On va créer une droite avec deux points et on va regarder ici dans les styles, par exemple pour la couleur ici, et on a cette couleur là qui est disponible. Donc elle est disponible pour tous les objets. Voilà. On vérifie ensuite que la sauvegarde fonctionne bien, donc on va faire enregistrer, conserver cette figure, on va faire test, ok, voilà, et on va la recharger pour voir si tout est bon. Test ici, ok, c'est bon. Donc là, on a cette couleur là qui est disponible. Donc une fois qu'on a choisi donc toutes les couleurs qu'on voulait, donc il suffit ici de rajouter les noms en fait, hein, de ces couleurs par défaut qui existent déjà dans le système. Pour rendre ces modifications là permanentes, ce qu'il faut faire, c'est enregistrer ici, donc dans outils, on va enregistrer la session, donc ça va enregistrer les modifications qu'on a fait au code, modifications qui sont très légères. Et donc une fois qu'on a quitté, qu'on redémarre Docteur Geo, on aura donc ces modifications qui seront permanentes. Si on veut partager ces modifications, il suffit de créer une archive zip du dossier Docteur Geo et puis de le partager sur Internet.